Assalamu alaikum. Video inu mwifanyo, wakati konga mi harumwa hazi sha tsi ono ndrongoo harumwa Facebook zini biza. Tsitamani, tsidjuzisa suala ikao tsidjutamani nimuziseni leo pvanu. Djana masihu, ngapvo mwananyasi yandzi harumwa Facebook, uka ngena mwana wa maha 11, mwana mdzima wahe, ikao ngu lapitali ya Mitsamihuli, ikao ngena besoin ya oxygène. Yaani, lazima kana problème za fiya, ikao lazima atulwe oxygène, kedjakaya. Eli naelewa. Donc, akauzo handza, akaushemeza msaanda, wandru wamsaidie ili mwana uwo yahuilwa, hasibabu oxygène. Ba muda baada yapvo, lazima kedjabuha, e mwana hafariki. Abda ndzia kaula mwana hafariki. Edo wakati kautsidjuzisa ka pvanu sisi ngasina ubinadamu, ribaki na mba ubinadamu. Ukaya leo, izo ndrongoo zidjirépété, zidjiriyo, zidjiriyo, zidjiriyo. Ramrungu hazi ra motro. Sha izo tsi ndrongoo zadjorisisa pareni. Fete ko wandru wasongwa wako, pour moi, uwo mndru yasongwa, e mwana wasongwa. Yo crime. Haka e dhwamana wahe lapitali, ne madhwamana wahe santé, nge lazima wadje assuré ka ndrongoo djizo ziparo pvuza. Hauna rusombo kaya usiku ndzima, exceptionnellement, ndrongoo zo zidjiri. Sha ngezidjiri onadi. Normal, normal, wala ketsurishangaza. Mwangu, mze wangu Adina hafariki. Waka débadji, waka ye oxygène kedjakaya disponible. Ntsiyo wafanya communiqué, sha ula Adina. Ula mbandzi mhuu waheze, ula mndru mhuu. Yadjulwa ho, et puis, itouché wandru pia. Donc, ntsiyo warongowa. Warongowa wamba hindri. Hama communiqué wamba ukaya, en général, ze oxygène zo kandra, ntsiyo ila, wadja wawade watsanu wakana besoin ya oxygène, kantsu eshila nayi, na wapviri mbamu. Eka tsi pve wanga mdjo niswamihi. Ima, apvo ngarivumbuwa lapitali nkuu, yaani hôpital maarufu, nde lapitali nkuu yahe ntsi. Yo lapitali ikao wiyo, wiyo, wiyo. E urgence ngiyo harumwa mahala pvwanshiyo, omdji bahi watsina midji ya los alentours. Wandru zaidi ya wandru 80000, plus de 80000 habitants. Riono normal, kabla djiri enquête, kudjaisha débat, kudjaisha mahakama, kudjaisha. Leo woyi mwana wa maha 11. Zo tsi ndrongoo zidjorisisa pareni. Apvo natsudjambiya sisi, ngaridjuwa ka kana usa pareni sababu ndizo. Tsidjoremwa oxygène. Tsidjohukumulwa harumwa e cours d'eau tsidjindrini ila wadunga ifanya. Kapvafulwa pvo. Wakati wo wo, e gouverneur wa Ndzuwani, hakaupvahiziwa atulwa oxygène rangu ho lapitali, hau dahoni ntsudjuwa, hata oxygène hata rono ze image yabaliwa, à traverser Paris, à traverser e tarmac, hata harumwa avion na oxygène, hata wasula harumwa entsi yakahenda u Kenya na oxygène. Mana hindri? Mana ula mndru mhuu. Mndru mhuu tsi sawa na mwana. Katsina valeur, mwana woyi katsina valeur yahe. Izo kazina udiza mndru, kazina ushangaza mndru. Hata. Kazina ushangaza mndru. Mana izo ndrongoo zidjiri yo ramba nizo ngwandzao. Wala izo tsi ndrongoo zadjudiza madhwamana, wishe procureur yambe, ngapvo, non, kapvatsi chef de la main ya kupelwa, apvo kapvana mbwa ndrongoo. So isha bobo, sha fwa bo yapvo, djoshe zidjodjiri. Ntsini ukaswa mbandji, au dovi, au djala, gwambo harongowa. Mwone zidjiriyo. Mkompare na mwana yasongwa ne système wiyo. Mwone e valeur malaidi yo. En tout cas, si valeur za kibinadamu. Watsu hari watru wa misumari mkini ya mwa ya aéroport ya Mwali, kadja kantsa avion ya explose, kadja koza mndru, kadja fa mndru. Mwone ntsi inu hela kaya. Imobilize wa hata, bo mze wafanywa mahakama, wa créer wa cour. Tsi hata pvale wambwa hindrini, mimi tsipviri yapvo, tsiono wakazwa bafu la to pareni, bo mze. Sisi rishiye procès. Hawe yahe, e chevi. Cheville de la main. Ngammonao, leo namwishiye procureur arongowe. Hamwishe dhwamana arongowe, beka, ngarandzo djuwe hali ndrini. Imkinishi hadje uka harumwa lapitali, hama nde lapitali nkuu ya Mitsamihuli. Kapvatsi oxygène, hata pvwaratswa mndru hafu. Yo kana uhundra maelezo, wala kazina urilisa. Inu, yaani tsi madjayi, nu constat. Rirendeha zinyama. Rirendeha mbuzi, harumwa pashe, ngarifanyao ke mdzima mdzima, haya, ngaripvasulwao. Wala ketsuridisa, uke dhwamana, mmono wa djana. Wakati uwo, pvwadjuwa avion, iko mbali ya yende. Sha hata nanyi namfahamu. Entre uwade ne avion ngapvo mna temps, wana hanyu wao, nanyi wanyi. Tsirengeze kapvo mvuku. Yadjuka afdhwali denge mkamrengeza zilapitali, mwahi msauve wa pvanu. Sha leo hata avion ya Misri ngiyo kayiri kado shihwira ne lapitali hunu. Izo piya ketsuridiza. Kazina ushangaza hata mba mndru wa wewe zo udjiri. Udjiri ndahu, mzisha ndahu. Eka tsi ndapvo ko sisi rirengeza kapvanu usilamu, ndo udjuha rambe Misri ibalwa, itsi balwa, pvala rirengeza ko usilamu, ndo tsukaza uso pvontsi, ndo asujudi, ndo aswali, pvala bahi. Leo hapvala rauwe wana rasonge wandru, wandru wa waridonner ze leçons, leo, wandru watrende dini, kwana urongowa, kazina uwatushe, mana dini ketsu concerner mwana uwo. E dini yo nge concerner yo, entso mwezi waone harifanye débat, e swala, etsi nde ntsu ya lazimu, iyo ndiza rihafilisha, ngasi harumwa mba hindru machinal, mba hindru kao, ngasi robot, she zo ndrabo, she imani ketsi harumwa ze roho zahatru. Djo lidia zindji, mimi ngamdjo towa ushahidi. Entsu, emdrumshe wahangu, ye affaire yahe corona ila pvo yapveho réanimation. Yapveho réanimation, tsidjuwa mi tsila rangu 3 heures, 4 heures du matin, ndo nandisa ushemeza na upara ze 17-17, alhamdulillah, harengwa hela lazimu, hafanyiwa za lazimu. La première fois, harumwa ze hadisi zinu. Et pourquoi, zibaini ndafanyiwa izo? Ndapvo ko, ola, nde mdrumshe wa Cheikh MC, Cheikh MC nde yafanye vidéo, yafanye polémique, yatsongeze dunia piya, waripvundua, warionao, ezidjo udjiri yapvo, ezidjo ritushe, hamwe siasa, donc, namwangalie ndo, zo nde zadjiri. Baanda ya pvala, ndo wadjirendre compte ka pvanu lapitali nutsodja wandru walo harumwa état inu iyo, watsungofa pvanu nusiku. Ngesa ila wabuwe Dubaï, exceptionnellement, pour la première fois, Dubaï kaubulwa irenge wawade wao, wakane dengue, la dombwa dengue, wakati ula pvala tsukandza rambe la corona, warengwa wadje watrilwa, ngapvo washindo wasauvewa, washashi, sho wendji wafariki, sha ntsu iyo Dubaï, service ya réanimation ila yambwao Dubaï, warenge en charge wandru waka en insuffisance respiratoire. Izo ndrongoo nambao, mazahidi tsi ndo hafa bahi, ngapvo ze famille zawo wakana mora kasu ntsi pia harumwa la cour ya Dubaï. Ngapvo no watsu wahi wadja Dubaï, waka Dubaï kaidjaya, ngapvo wasaya waka urgence. Djaparo sha mndru arongowa yambe zadjiriho, sha si ngaridjuwao. Apvo ndo, no, nde famille ya Bumone, le nde période iyo. Wakati uwo ni hadisi iyo nambao. Bumone, mwananyasi pvanu Magudju ikao, wananya wahundre courage, wafanya conférence, wamba ukaya, kantsu eshelea nanyi, ngamdjo niswamihi katsi pvewa, sha, ngamfikiri wamba ukaya e bouteille. E bouteille yahe oxygène ika vide, atrilwa yo hata pvala hata hafariki. Apvo ntsi yo wendji sha wao ndo wahundre courage, wahundre ustaarabu, wa uzamba. Donc, entsi yo tsiono, e réalité yahe ntsi, enge ola tsi nde, enge ndja kana fanya vidéo ila. Mdrumshe wangu wadjo katsanganya na wao aux urgences, sijua eleze ndrongoo za Joyce. Mwenyezi Mungu waye, udjuwe yo siri ya. Sha wafu wendji, entsu iyo, ze ntsu izo yapvo. Rika uduwaza mapvinda. E ambulance ngetsuko bala mwade ndje bala, maiti ro, esa yo uyo. Haina mndru ufanya wazo el maarufu. Ngudjo témoigner hadisi iyo. Sha mi nerongowa inu siasa, yo djaula haki, katsi swifu wawe émergence. Parce que renge siasa rikaza djuma ubinadamu. Ridiwaza kasi wanadamu, ridiwaza kasi maisilamu. Katsina hata ndrongoo ziritushe, rirende ha robot zinyama. Rirende ha machine. E madhwamana wahatru waprofiteo iyo. Warende hama ingénieur, wa manipule aussi machine. E hata ndi. Pvanu ngapvo sisi ratsauwa, ribaki harumwa entsi inu, rizaye rilele harumwa entsi inu. Ngapvo watsuna shuwa, ngapvo kwatsina buhenda. Wo wanga walona nafasi, rishinda wari harumwa entsi inu, wende hata Kenya, wende watulwa réanimation. Ikatsi ndo wandru wa hazi washinda wahundra, wafanya hazi mahala organisme nkuu, walona assurance ndjema, na wo ngo wanga, ngo udjana, ngo madjana maili, hamwe population ya Komori pia, o wasaya. Wana wawade wa kartsu wamba zi concert kufanya, saidi wana djau, mamazela wana djau, kapvatsi issue, kapvatsi bobira. Kapvatsi mbaba hanu, wahedja ula ka ngodo ahima mbeke mwana weya tsola na wade kadha ka. Asungu tsimba inégalité hata apvaha bo mze. Mwenyezi Mungu ndedjo rihifadhwi. Sha, narishile iyo midjamba, ndjadja pvanu nambeka, ngamina solution, tsidja nifanye constat. Nambe, kaya pour moi, e siasa yaho, wandru wanu waritrendeya, waritrendeya leo, waritrendeya djana, irirende zinyama, zilo harumwa pashe, zitsindzwa ono pvasulo. Ndjozi yapvo na utsaha swamaha, ikatsi yezeto, ikatsi wanayi, ikatsi ba ndrongo zitso zatsu lazimu, na mtsani swamaha tsena, na mwambiani mdjihifadhwi, ezeno zinyangu, wassalamu alaikum.